personnel, be seated. The International Military Tribunal for the Far East is now resumed. In accordance with Article 15H of the Charter, the International Military Tribunal for the Far East will now pronounce the sentences on the accused convicted on this indictment. Accused Itagaki Seishiro, on the counts of the indictment on which you have been convicted, the International Military Tribunal for the Far East sentences you to death by hanging. In the end, the Tokyo trials convicted 28 Japanese Class A war criminals. At the finale of the trials, the 11 judges had separated into majority opinions and minority opinions. Among the minority opinions, the most striking belonged to Paul. He wrote the dissentient judgment, which was hundreds of thousands of words long. He strongly believed all the Class A war criminals were not guilty. Even though the majority judgment declared that the Japanese war criminals were guilty, why did Judge Paul insist the criminals were not guilty? Paul is considered by some experts as an incompetent judge. Questions on his judgment remain today and suggest the trials were incomplete. What do people today think of his judgment? To solve this, we traveled to Japan and interviewed Professor Nariaki Nakazato, who specializes in the modern history of South Asia. In 2010, he published a book titled Justice Rahabinod Paul, Indian Nationalism and the Tokyo War Crimes Tribunal. ちょうどインドにいた時8月ですね、2007年の8月、ちょうどインドのカルカッタにいた時に安倍首相が、ただそれ1回目の首相なんですけど、今2回目ですけど、1回目の首相の時に安倍首相がカルカッタまでわざわざ来て、それでパール判事の、長男一番上の息子にわざわざ会ったのです。でそれを狙いは明らかで、日本が無罪である、東京裁判というのは重要な事件だったっていうのは、いろいろ話されたり報道されたりってそれは分かりますよね。でもその人たちはみんなだんだん引退したり亡くなったりしてるわけでしょ。ですからだんだん亡くなると思ってたのがまた生き返ったわけですよね。安倍首相がわざわざカルカッタまで来て生き返らせたわけです。それで、しょうがないなと思ってちょっとやってみようかと思って調べ始めたっていうのは動機です。As early as 1975, not far from downtown Tokyo, a memorial hall for Paul was established in Hakone. There were not many visitors usually. Many of the objects are corroded. Paul's Memorial Hall in Hakone has a copy of Paul's conclusions in Japanese. そういうふうに独立の裁判官としてマッカーサーのことは別にしてね、極東国際軍事裁判所の検証に大きな問題がある。で簡単に言えばパール判事は極東国際軍事裁判は違法な裁判だと考えました。全員無罪っていうのは政治的な理由があります。それはパール判事が、簡単に言うと日本が起こした戦争は満州事変とか太平洋戦争とかはアジアを解放するための戦争だという思想を持っていた。インド国民軍って日本の軍隊に協力する軍隊を作ったわけですけれども、それの指導者がチャンドラ・ボースっていう人だったんです。でチャンドラ・ボースはですね、インドの独立は英米と交渉したんだ、ダメだと。ドイツとか日本とか数十国の力によってね、インドを独立させるということを言ってたんですが、これは結局無理だったわけですけれども、そういう立場に僕はパウルは近かったと思いますね。だからファシズムに対しては非常に許容的だったですね。Yoshinobu Higurashi is a Japanese liberalist scholar. According to his research, Paul arrived in Tokyo on May 14, 1946. The trials had already begun on May 3rd.
Judge Paul missed nearly 25% of the court sessions during the trials. この人はやっぱりなかなか言うことを聞かないというか、自分の考えに信念にものすごくこだわる人だったんで、本国の意見、そういうものはほとんど影響力がないというんでしょうかね。そのためにパル判決はかなり長期間をかけて長大なものが書かれたんですけれども。Justice Paul failed in the most fundamental duty of a judge. He was not impartial, he was not independent, and he did not make his decision on the basis of the evidence at the trial. That is in the record because he, as I said, he announced to his fellow judges before the trial began what his decision would be. In doing that, he violated the most basic principle of judicial ethics. And to my mind, if he had been responsible as a judge and had integrity as a human being, he would not have accepted the position of judge on the trial because he knew what the decision was before the trial started and was therefore not impartial. ニュルンベルグ裁判と東京裁判が重要である、その意義がある。それからパル判事はニュルンベルグ裁判と東京裁判の意義を認めなかったわけですけれども、20世紀に起こったことに対する私たちがどういう態度を取るかということと密接に関係のある重要な問題なんですね。パル判事の立場に立てば侵略戦争はあり得るわけです。それはなぜかというと、戦争を起こすのは国家の主権なわけですから、国家がそういうふうに考えれば戦争を起こすことができる。現在の世の中で国家主権のもとに何をしてもいいということにはもうならないということですね。それは戦争に関してもそうである。それから人権を守られないのはもう世界の常識だと思いますけど、それは戦争中であってもそうである。Paul concluded that Japan had acted similarly to Western colonists. He believed the Tokyo trials were biased because only 3 of the 11 countries with judges were from Asia, even though Japan had primarily attacked Asian nations. China had suffered the brunt of Japan's aggression during the war, and its participation in the Tokyo trials fully ensured they were just. 因为中国它作为亚洲地区日本扩张的一个最大的一个受害国，也作为东亚战场的一个主要的一个抵抗日本侵略的一个国家，也是东京审判的一个参与国。中国在东京审判当中，它是唯一的一个当时是个独立国家受到侵略的一个国家。那因为有中国的参加，使东京审判它的正义性呢，它就充分化了。